Pam wnaethoch chi dewis dod yn aelod o'ch plaid wleidyddol chi yn hytrach nag un o'r lleill? Wel, os ydych chi'n cael eich codi mewn pentre glofawol rhywbeth a fi, dim ond un dewis oedd i fi, chi'n bod, sosialydd, ac wedyn dim ond un plaid sosialydd sy'n na, wella bod hwnna'n anghywir, wella bod Plaid Cymru yn sosialydd hefyd, ond wrth gwrs mae Plaid Cymru yn credu mewn annibyniaeth. A dwi ddim yn credu yn annibyniaeth, dyn ni ddim digon mawr, llwch chi weld beth sy'n digwydd i wledydd eraill yn y byd, gwledydd bach nawr, dyn nhw methu sefyll yn erbyn pŵer yr gwledydd mwyaf, ac wedyn dwi'n erbyn annibyniaeth, a mwyn sicrhau bod ni yn gallu gweithio gyda'n gilydd a fod yn sosialwyr na pam dwi wedi ymuno ar Blaid Lafur. Mae'r ddau blaid arall sydd gyda ni wrth gwrs yn Gaerdydd, Democratiaid Rydfrydol, wel dwi'n gwybod beth yw eu polisi enw nawr achos maen nhw'n newid gyda'r gwynt, ac wedyn wrth gwrs pobl busnes na beth yw'r rhan fwyaf o'r ceidwadwyr, fel wedodd yn fy nghyth o unwaith, Keith, mae llawn dwrn o fusnes yn well na llawn ca o waith, ac wedyn dwi myna i gefnogi'r gweithwyr a nid y masnachwyr.